yan. Okay, tuloy ng buhos mamaya. Mamayang gabi. Mamayang gabi ang buhos ito. Itong 3 box na yan. Yung 3 box na yan, bubuhusan yan. Yun, basta ito. Yan. Kitang-kita yung Laguna Lake. Nasa east kami, nasa front. Yan, front. Yan. Ito. Daanan na yan. Daanan palabas. Yun, yung naka-plastic, may buhos din yan mamaya. Yung link concrete, 3 yan. Bale, 6 ang bubuhusan dito. Zoom. Yan, yung lake. Laguna Lake. Tignan yung bakal ang lalaki. Yan, yung bakal. Yan, buhos din yan. Ito, buhos din yan. Okay.